Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanolu, m be moo bee kontoŋ na i too niŋ i kontoŋ na. N na ali baadiŋ maaloŋ Hamza Bayo from Gambia, Ɲaamina Sotokoy. N na muɲeŋ kooma jiibee, i ɲaa be deenaanoo la. Ɲiŋ deenaanoo la kuwo na TikTok jaŋ, m bi naa ka wo le koyindi ali ma. Because m mu misilimoolu le ti, n wuluuta misilimeyaa diinoo le kono, aduŋ m be Ala daani kaŋ na, Ala maa Ala ye n faa misilimeyaa diinoo kono. Bari saayiŋ niŋ i naata i miira misilimoolu la dankeneyaa la, a ka ke jaakaloo ti, doolu. I ka moo je le a ye nataaloo bondi naŋ daamiŋ to diyaata a ko, ɲiŋ nataaloo, i be a kii la moo 10 ne, wo moo 20, itelu la amount loŋ, m maŋ lafi ka a loŋ. I ka a fahaamu le. Niŋ i maŋ a kii wo moo nankamoo ye, i si faa, wo i si foo la dookuwo la, wo saasaa koloŋ si laa i kaŋ, wo i te kayiroo soto la. Aduŋ ɲiŋ duniyaa kono janniŋ moo wo moo ka wuluu ka naa jaŋ, Ala ye a bee safee le, ite maarii ɲanta ka muŋ soto i la baluwo kono, i ɲanta ka muŋ soto, i maŋ ɲaŋ na ka muŋ soto. Allahu taala Mansawo safee maafuuju walaa to le a be laariŋ. I te foo la a la, i te dese la a la, i siyo to i ɲanta ka muŋ baluu, i te foo la feŋ na jee, i te manki la feŋ na jee. Niŋ i naata ɲiŋ deenaanoo jiibee, a be buloo muŋ kono, a maŋ ke moofiŋo ti, tubaaboo loŋ. Ntelu ka laa kuwo doolu la, ntelu moofiŋolu, tubaaboolu maŋ laa wolu la. M bee ye wo loŋ ne. Ɲiŋ deenaanoo la wuluu aniŋ ɲiŋ, hani a tara aniŋ ɲiŋ wuluuta le misaali fee kaŋ, wo mu Ala la mansayaa le ti, Ala ye kuu noo muŋ siyaata ɲiŋ ti, Ala la kuwolu a ka mulu ke, wo be Ala doroŋ ne bulu, kun fa yakun Mansoo. I ka naa jiibee n na Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, i ka moolu moyi ka a fo n siboota Muhammadu le la, a ko i ye ɲiŋ ne ke, waranto i ye nataaloo kii moo 10 ye, waranto i ye kuu kaari ke. Niŋ i maarii maŋ wo ke, i ka duŋ mantooroo kono. Wo be ke noo la ɲaadii le, hakiloo be wo miira noo la ɲaadii le? Muhammadu loota a la mantoolu le ye, kabiriŋ duniyaa fo yoomal kiyaama, aduŋ hani laakira luŋ, Muhammadu be tara la a la mantoolu ye, ka n kaŋ juura, ka n deemaa siloo muŋ si n dundi arijanna. Muhammadu niŋ siloolu naata muŋ ye a loŋ ko sila seneŋo loŋ, Ala faŋo ye wo siloo ɲiŋ seneyandi. Aduŋ Muhammadu mu moolu ti muŋ ye a loŋ ko a la mantoolu kanu baake, a la baluwo bee ka a la mantoolu puru i bi naa misilimeyaa kaŋ ɲaamiŋ to, aniŋ i si duŋ noo arijannoo kono ɲaamiŋ to. Muhammadu ye ɲiŋ ne ke le. A niŋ a ye moolu maakoyi ɲiŋ ne to, a niŋ a ye sila kendoo tu moolu bulu puru n na kontinaa la. Bari i ka naa moolu moyi ka a fo ko Muhammadu ko, moo siboota Muhammadu le la, i ye nataaloo, niŋ i maŋ a kii moo kaari ye, yankankatoo be laa la i kaŋ, waranto saasaa koloŋ be laa la i kaŋ, waranto i si foo la naafuloo la. Muhammadu baluwo a maŋ moolu toora, a faariŋo ne a be moolu toora la, wo te tooɲaa ti. Moolu dammaŋ saayiŋ na wuliyaa laa ɲoo la le saayiŋ, m maŋ a loŋ m be ke la ɲaamiŋ to, saayiŋ n lafita n na wuliyaa laa la Muhammadu le kaŋ. Bari hadamadiŋo te Muhammadu nondi noo la duniyaa kono, because Ala faŋo ne ye wo seneyandi. Ɲiŋ mu kuwo ti muŋ ye a loŋ a balafaa warata, ɲiŋ doolu maŋ ke misilimoolu la mankutoo ti, misilimoolu ɲanta ka maaɲaalu muŋ ke. M maŋ ɲaŋ na ka ɲiŋ ke. Ka a fo ko moo siboota Muhammadu le la, a ko ɲiŋ kuu kaari ke, niŋ i maŋ wo ke, waranto i ye feŋ kaari bondi, niŋ i maŋ wo bondi, waranto i ye nataal kaari kii moo 10 ye, waranto moo 20, niŋ i maŋ a bondi, i be foo la ɲiŋ na, waranto i be toora la, waranto saasaa koloŋ be laariŋ i kaŋ, waranto i baluwo bee be tiɲaa la wo siifaa. Muhammadu te wo ke la, hakiloo maŋ ɲaŋ na ka wo miira. So m baadiŋ Gambiyanoolu, ali naa daani n na, a ye nataaloo seyaandi, moolu ye a moyi, i ye kuma.